Oh, papá cerdito, oscurecerá pronto. Oh, no te preocupes, querida. Haré una fogata. Papá, ¿tú sabes hacer una fogata? ¡Claro! Fui un niño explorador. ¿Cómo es que se hacía la fogata? Oh, no, creo que papá cerdito necesita ayuda. Hoy, en Tutimundi, haremos una fogata para tus muñecas. Si te gustaría ver cómo se hace esta fogata, quédate en Tutimundi. Verás que es muy fácil hacerla. ¡Comencemos! El día de hoy vamos a hacer unas fogatas. ¿Les encantaría, chicos? Así es, pequeña. Hoy le ayudaremos a papá cerdito a hacer una fogata. ¿Comenzamos? ¡Sí! Necesitaremos una base para nuestra fogata. Trazaremos nuestro círculo sobre una taparrosca pequeña o una tapadera de un frasco hasta que quede de esta forma. Después recortaremos nuestro círculo. Háganlo con mucho cuidado, chicos. La base que ocuparemos será de foamy. ¡Listo! Tenemos nuestro círculo. Necesitaremos también algunas piedras. Estas piedras necesitan ser pequeñas. Se pueden comprar o bien las pueden adquirir de su jardín. Solo recuerden lavarlas antes de ocuparlas. Vamos a ocupar piedras para hacerle alrededor Hasta terminar todo nuestro círculo. Te enseñaré más de cerca. Tomaremos una piedra pequeña, le pondremos un poco de resistol y la pegamos sobre la base. Y así pegamos una por una hasta terminar nuestro círculo. Ponemos resistol y pegamos la piedra. y le pegaremos un pegamento de resistol o lo de tenda y pegamos las piedras. Así es, Ariel. Cualquier pegamento nos servirá para pegar nuestras piedras. Y así, una por una, hasta terminar todo nuestro círculo. Pequeña, ¿qué te parece si aceleramos el paso? ¡Sí! Estas piedras harán que nuestra fogata se vea mucho más real. Vamos a dejarla secar un rato antes de continuar. Vas muy bien, Ariel. Continúa así. ¡Terminamos! ¡Excelente! Y así se verá nuestro círculo al pegar todas las piedras. Ahora necesitaremos 1, 2, 3, 4 palitos de madera. Chicos, estos palitos son muy largos para nuestra fogata. Vamos a tener que partirlos a la mitad. ¡Voilá! ¡Perfecto! Aquí tenemos nuestros palitos ya cortados. Todos a la misma medida. Ahora, fíjense qué vamos a hacer. Pondremos un poco de resistol en la parte inferior del palito y lo colocaremos sobre nuestro círculo. Sin soltar nuestro palito, agarramos otro y de igual manera le ponemos resistol y también lo pegamos sobre el círculo. Ya que tenemos nuestros dos palitos pegados, los juntamos. Y para que nuestros palitos peguen bien del todo, le pondremos más resistol en la parte de arriba. Agarramos otros dos palitos con resistol, los pegamos sobre nuestro círculo y los juntamos. Con mucho cuidado, amigos. No olvides ponerle más resistol en la parte de arriba para que nuestros palitos peguen bien. Y así pegamos nuestros 8 palitos que cortamos a la mitad.
Y así es como deben de quedar nuestros palitos pegados. Ahora dejaremos secar nuestros palitos aproximadamente por 2 horas para poder continuar. Ya que están secos nuestros palitos, vamos a pintar de color verde las partes extremas de la base. No importa si te manchas, esto es lo divertido de esta manualidad. Al final nos debe de quedar pintado como esta fogata. Ahora haremos algo que realmente quema. Dibujaremos las flamas de la fogata. ¡Cuidado, chicos! Bueno, nuestras flamas no pueden quemar, porque las dibujaremos. Nuestras flamas las dibujaremos sobre un papel grueso. Luego, pintaremos nuestras flamas de varios colores. Primero de rojo. Luego le pondremos un poco de naranja. Y por último, un toque de amarillo. ¡Oh no! Parece que 2 no son suficientes. Tendremos que hacer más. Chicos, el tamaño de nuestras flamas pueden ser diferentes. Unas más grandes y otras más pequeñas. Eso no importa. El objetivo es que hagamos muchas. Y estas también las pintamos. ¿Recuerdan de qué colores va? Así es, rojo, verde y amarillo. Ahora recortaremos una por una todas nuestras flamas. Hasta que queden así. Ahora sí, tenemos las suficientes para nuestra fogata. A continuación, las pondremos en todos lados de nuestra fogata. Observa bien cómo lo haremos. Pondremos un poco de resistol y la pegamos. Pega una por una con mucho cuidado y continúa pegándolas hasta terminar. ¿Ven? Eso no está tan difícil, ¿verdad? Y así continuamos con todas, hasta que te quede de esta manera. Ahora necesitaremos papel china o papel crepé. Este debe ser de color naranja y de color rojo. Cortaremos varias tiras y los hacemos bolita. Hasta que nos queden de esta manera. También haremos varias de estas. Chicos, ¿por qué no hacemos otra vez magia? Y aquí tenemos todos nuestros papeles que necesitaremos. ¿Qué haremos con estos papeles? Insertaremos nuestros papelitos adentro y afuera de nuestra mini fogata. De esta manera. Con esto cubriremos todas las partes visibles. ¿Ven? Nuestra mini fogata va agarrando forma. ¿Les gusta cómo va quedando nuestra mini fogata? Ahora sí, Papá Cerdito ya tiene su fogata. Pepa, George, Mamá Cerdita, ya está la fogata hecha. Iré por bombones. Ahora, la familia Pig está contenta. Ya tienen su fogata. Oh, Papá Cerdito, es fantástica esta fogata.